A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh yungz nziaaux buonv wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, betv ziangx daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh longc baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaic ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daic nyei jauv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Faaux Orn ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz. Mv gunv mbuo yiem haaix, yiem haaix ndau, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung orqc, zoux haaix nyungc gong, mv gunv zoux saeng-eix, maaiz maaic fai zoux liangx-ndeic gaeng-zuangx fai yungz saeng-kuv orqc, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz zoux nyei gong, yaac bun dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh orqc, bun dauh dauh yaac sin zaangc wangc siangx, henv maaih qaqv. Mv gunv zoux haaix nyungc yaac buatc Tin-Hungh nyei hnamv, yaac buatc Tin-Hungh nyei en orqc. Hnamv nyei mienh muoz gengh benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, yaac bun Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih ziangx jienv yiem mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei maengc bun mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu orqc. Se gorngv mbuo zuangv Ziouv Yesu, mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh, mbuo zoux haaix nyungc yaac buatc Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Hnangv naaic gengh longc jienv haic nyei orqc, mbuo hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc da'yietv zaang 25 taux da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Jiex daaih mbuo duqv muangx deix mi'aqv, mv baac ih hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv 25 yiemc borqv jienv mingh. 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux. Wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ging-Sou gorngv taux zaah mangc. Zaah mangc se longx-longx nyei mangc, manc-manc mangc, mangc taux nzoih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Naaiv maiv zeiz Mose nyei leiz, mv baac benx Tin-Hungh ceix en bun nyei leiz-latc. Naaiv Yaagorpc gorngv taux nyei leiz-latc maiv hnangv Baulo gorngv nyei. Baulo gorngv taux Mose nyei leiz-latc, mv baac Yaagorpc gorngv nyei leiz-latc se benx sienx fim nyei leiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac Sou, Tin-Hungh nyei leiz se hnamv mienh nyei leiz. Hnangv naaic, yiem Loz-Ngaengc Waac Sou caux Siang-Ngaengc Waac Sou m'daaih benx hnamv mienh nyei leiz. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yiem Yo^han da'betv zaang 36 yiemc. Ziouv Yesu yaac gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yiem Yo^han 14 zaang 15 yiemc, Baulo gorngv, Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Gaa^laa^tie 6 zaang 2 yiemc. Haaix nyungc lingc? Yiem Da'yietv Yo^han Sou, Yo^han gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv: mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Da'yietv Yo^han 5 zaang 3 yiemc. Mienh muoz aac, se gorngv meih zaangv cie gan jienv jauv-zaamc mingh, meih ziouc oix buatc maaih cie camv yaac maaih leiz camv nyei. Se gorngv meih oix duqv bungx nqoi zaangv cie gan jienv jauv-zaamc mingh, meih yaac oix zuqc ei doz-leiz zoux. Yiem Giduc mbuo duqv bungx nqoi naaic se nduqc nyungc zien-zien bungx nqoi nyei jauv. Meih yaac zuqc hiuv dingc gorngv meih muangx ninh, hec duqv ei jienv ninh nyei leiz zoux. Ninh maiv hatc mbuo hniev jiex ndaangc, weic zuqc meih benx ninh nyei naamh nyouz. Meih duqv bungx nqoi maiv zeiz bun meih haih duqv zoux dorngc 10 diuh leiz. Tin-Hungh liepc naaiv deix leiz daaih weic mau nyei mienh, gunv jienv mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Mbuo zoux dorngc nyei mienh hiuv duqv oix zuqc zoux haaix nyungc, zuqc mingh haaix fai hnangv haaix nor zoux. Maaih ziangx dingc zoux dorngc nyei mienh nyei leiz. Ziepc zuoqv nyei baeqc fingx maiv zuqc maaih doz-leiz. Yie maiv hiuv yiem yie mbuo nyei saengv nyei leiz gauh camv ndaam-buonc nyei dorngx mv baac hnyouv maiv zaqc nyei mienh hiuv nzengc doz-leiz nyei weic oix lorz jauv zoux dorngc sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc Tin-Hungh oix bun ninh nyei naamh nyouz duqv yiem lingh wuonh nyei jauv gauh hlo, gauh hlang jienv faaux. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo gauh maaih hnyouv oix zoux dongh horpc zuqc taaih nyei sic, bun sienx nyei mienh maiv oix daix mienh. Yiem seix zaangc ninh mbuo maiv zuqc leiz-latc gunv jienv. Ih zanc Njoux Ziouv hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv oix muangx Ziouv. Se gorngv mbuo jaa doqc, jaa hoqc Ging-Sou ziouc jaa duqv hoqc taux hnamv nyei jauv, duqv ziangh jienv yiem lingh wuonh nyei jauv buangv nzengc orn-lorqc. Mbuo maiv zeiz zuqc ndoh yiem jienv eiv, zuqc mborqv yaac zuqc aapv zoux mbuo maiv oix zoux nyei sic. Nziex meih caux yie maiv qiemx zuqc hiuv nzengc mbuo nyei saengv fai mbuo nyei guoqv nyei doz-leiz. Mv baac da'faanh mbuo oix yiem weic Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh nyei leiz. Ih zanc mienh camv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Jiex daaih mbuo maiv hiuv yaac maiv zuqc nyaiv. Yie ganh cuotv seix daaih benx hnangv maiv hiuv nyei mienh, maiv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yangh jauv, yaac maiv haih gorngv waac. Mv baac meih caux yie maiv zeiz yietc seix hnangv naaic oc. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv se maiv zuqc nyaiv. Mv baac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, se gorngv mbuo corc maiv hiuv nor se nyaiv haic nyei. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 26 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Maaih ziex nyungc doz fiou doz nyei mienh haih biux mengh taux ganh se ziepc zuoqv nyei gan longx naaic deix doz. Mv baac meih maiv haih heuc Giduc mienh benx fiou longx doz nyei mienh, weic zuqc ganh nyungc fiou doz nyei mienh kungx ei jienv beih zaangc nyei leiz zoux. Mv baac mbuo Giduc mienh nyei leiz maiv zeiz kungx benx buoqc zaangc nyei doz hnangv. Mv baac benx yietc laanh mienh nyei jauv se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo horpc zuqc maaih ninh yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc za'gengh maaih Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo mv zeiz sienx doz, mv zeiz fiou leiz fai hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh ziangh jienv nyei. Liuz mbuo nyei maengc mbuo zuqc za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Mienh muoz aac, meih maaih fai maiv maaih ninh? Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc, bun mbuo oix zuqc za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc Yaagorpc gorngv, haaix dauh funx ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih, ninh sienx nyei jauv yaac maiv lamh longc. Da'faam zaang ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz caux gunv ganh nyei nzuih nyei jauv. Mbuo nyei jiu-baang maaih maiv haih gunv ganh nyei nzuih nyei mienh camv jiex ndaangc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo haih gunv duqv ganh nyei nzuih, gunv jienv ganh nyei nzuih. Yie buatc maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, hoqc Ging-Sou, baaux nzung, muangx doz la'haaix nyei. Mv baac se gorngv aav dangh cuotv jiu-baang daaih, ninh mbuo gunv duqv ganh nyei nzuih, longc ganh nyei nzuih mingh gorngv mienh lo haaix, gorngv mv benx jauv, gorngv mv benx nyei jauv lo haaix. Maaih deix corc zorqv jiu-baang mienh muoz-doic daaih gorngv yaac maaih nyei. Mv baac yie buatc nyungc-nyungc se gorngv mbuo goiv yienc jienv mbuo nyei maengc mingh, mbuo mv dungx gorngv mienh oc. Mienh gorngv mbuo, mbuo mv haih mingh buang duqv mienh nyei nzuih. Mv baac mbuo haih buang duqv mbuo ganh nyei nzuih se mbuo maiv dungx longc mbuo nyei nzuih gorngv. Haaix dauh oix buatc Tin-Hungh nyei qaqv, oix buatc Tin-Hungh nyei en, oix buatc Tin-Hungh nyei hnamv, oix duqv buatc Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, ninh oix zuqc za'gengh gunv jienv ganh nyei nzuih. Oix zuqc longc ganh nyei nzuih se baaux nzung ceng Tin-Hungh, doqc Ging-Sou la'haaix, daux gaux la'haaix. Mbuo yaac gorngv orn hnyouv, gorngv longx nyei jauv hnangv orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih maaih qaqv gunv jienv ganh nyei nzuih. 27 yiemc, Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv. Buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc, oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hlopv. Naaiv yiemc benx kuv waac, cing-nzengc, horpc nyei sic. Sienx duqv horpc maiv maaih dorngx nqemh, se mangc taux maiv horpc nyei wuov bung. Se gorngv meih oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux horpc, meih oix zuqc maaih naaiv i diuc, Giduc mienh yaac za'gengh horpc zuqc maaih nyei. Ging-Sou gorngv goux guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc se horpc nyei. Tin-Hungh nyei naamh nyouz ganh horpc zuqc hiuv duqv baamh mienh ndortv naanc la'nyauv nyei sic. Guai nyei gunv guoqv mienh zoux duqv guai haic. Ninh mbuo zuov mingh lorz baeqc fingx caux mienh nanv buoz. Ninh mbuo lengc jeiv nyei mingh lorz mienh. Giduc mienh yaac horpc zuqc mingh taux mienh yiem nyei dorngx. Yie buatc za'gengh orqv haic yiem jauv-hlen maiv maaih buoqc zaangc nyei jauv. Kungx yiem jiu-baang maaih, mbuo horpc zuqc suonc hnyouv caux baamh mienh caux jienv nyei jiu tong yaac tengx ninh mbuo. Ging-Sou aengx gorngv, oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hlopv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se mangc taux maiv benx nyei jauv caux baamh mienh jiu tong. Maiv zeiz bun baamh gen nyei ga'naaiv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx nyei mienh yiem naaiv baamh gen yaac maiv guei baamh gen. Yie jangx taux maaih dauh dorn-faix, ninh nyei maa guei seix liuz, die se benx mienh jomc mienh, zoux gong kouv njiec qaqv dorh ninh mbuo liuz, maaih i hmuangv butv-zoih nyei muoz-doic hietv hnyouv ninh. Ninh mbuo mbuox ninh nyei die, Meih maiv haih bun nyungc-nyungc naaiv dauh dorn. Yie mbuo maaih nyaanh yaac haih bun ninh nyei. Die ziouc mingh lorz ninh nyei dorn, gorngv bun ninh nyei dorn muangx. Ninh nyei die gorngv, Dorn aac, maaih mienh oix bun siang-ping cie meih longc a'nziaauc. Taux Giduc cuotv seix nyei zipv wuov, ninh mbuo oix maaiz bun meih. Ninh mbuo yaac oix dorh meih mingh nziaauc caux jienv. Ninh mbuo haih zoux dongh die zoux maiv duqv nyei. Liuz ninh nyei dorn hnangv haaix nor dau? Ninh nyei dorn dau gorngv, Yie maiv mingh. Die ziouc naaic, Weic haaix diuc? Ninh nyei dorn dau, Ninh mbuo maiv haih bun die yie. Naaic se dongh naaiv dauh fu'jueiv qiemx zuqc nyei. Ih zanc mienh camv oix maaih caux jienv nyei jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih benx Giduc mienh, haih suonc hnyouv nyei caux naaiv deix mienh jiu tong. Hnamv, hietv hnyouv yaac korv-lienh ninh mbuo. Yaac zanc-zanc goux jienv ganh maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hlopv. Se gorngv mbuo guei baamh gen yaac haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Mbuo yiem baamh gen mv baac mbuo maiv dungx bun naaiv baamh gen gunv mbuo. Leiz se mbuo maiv dungx guei baamh gen. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv Yaagorpc Sou da'nyeic zaang. Hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh seix mangc sienx fim nyei jauv. Ninh zaah mangc mienh nyei fiem-fingx caux zoux nyei sic. Da'nyeic zaang da'yietv taux 13 yiemc. Yiem jiez gorn naaiv zaang nyei yietc zungv 13 yiemc, Yaagorpc oix gorngv taux mbuo zoux bun siex horngh mienh nyei sic. Meih oix hnangv haaix nor zoux bun butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh? Hnangv haaix nor zoux bun meih buangh nyei zong horngh mienh? Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh caux jomc nyei jauv doix-dekc, yaac kuh hiuv taux ninh caux butv-zoih nyei jauv doix-dekc. Naaiv se Tin-Hungh caux jomc yaac caux butv-zoih nyei jauv doix-dekc. Ninh caux jomc nyei jauv doix-dekc se maiv hnangv mbuo nyei hungh jaa zoux nyei. Maiv gunv haaix guanh gunv guoqv nyei mienh zoux domh hungh jaa, gunv ziex norm dorngx nyei hungh jaa fai domh hungh jaa, yaac maiv haih jaiv duqv la'nyauv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, liemh jomc caux butv zoih nyei jauv haih benx zioux nyei waac. Yietc nyungc zioux maanc mienh nyei waac se jomc caux butv zoih nyei jauv. Hnangv fiev Cong-Mengh Waac Sou nyei mienh gorngv, Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Yiem Cong-Mengh Waac 30 zaang da'8 yiemc. Mbuo zunh kuv fienx nyei gong aqc jiex se zunh bun jomc fai butv zoih jiex nyei mienh muangx. Buatc hnangv mbuo maiv haih dorh Tin-Hungh nyei waac bieqc taux naaiv deix i guanh mienh. Zien nor, la'nyauv nyei sic se baamh mienh maiv fih hnangv nyei butv zoih. Ih zanc la'nyauv nyei maiv zeiz camv guanh gunv guoqv nyei mienh maiv horpc doic, yaac maiv zeiz fingx caux fingx la'nyauv. Baamh mienh la'nyauv nyei sic se maaih maiv fih hnangv. Nyungc zeiv hnangv yiem Indie Guoqv, maiv lauh oix maaih mienh maanc 1000 ziux dauh. Yiem wuov mienh za'gengh ngorc hnaangx kouv haic. Mienh yaac buangh domh ngorc za'gengh camv haic. Mv baac ih zanc butv-zoih mienh ndongc haaix nyei njien-youh. Ninh mbuo nyanc longx hopv longx, zaaux henh mbienx hnangv. Yiem naaiv zeiv fienx Tin-Hungh gorngv taux naaiv nyungc sic. Ninh caux mienh jomc mienh yiem. Yie a'hneiv dongh hnangv naaic nor gauh camv jiex naaiv. Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh maiv zeiz benx butv-zoih mienh, maiv zeiz cuotv seix daaih benx butv zoih haic nyei mienh, mv baac hnangv yietc dauh mienh jomc mienh nor cuotv seix. Oix zuqc gaav mienh nyei maaz-zoux bueix, gaav fu'jueiv nyei njuov caux mbiauz uix 5000 laanh mienh. Ninh zuqc zueiz jienv gaav daaih nyei nzangv njaaux mienh lo haaix. Ninh gorngv, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Ziouv Yesu oix zuqc gaav norm mienh nyei nyaanh daaih longc porv mengh zien sic. Gaav maaz-li geh jienv bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, gaav qongx mienh nyei biauv weic nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic se hnangv ninh gaav daaih nyei, weic zuqc benx Mbaa^lapv^mbatc nyei ziepc nzaangc jaax, maiv zeiz ninh nyei. Ninh mbuo zorqv ninh nyei seix mingh zaangc norm zuqc daaih nyei la'bieiv-zouv yaac gaav daaih. Benx Aa^li^maa^tie Mungv nyei mienh mbuox heuc Yosepv nyei zouv. Mbuo buatc Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen za'gengh hnangv naaic nor, za'gengh jomc nyei. Jomc benx zioux nyei sic, benx yietc nyungc zioux nyei waac dongh Ziouv Yesu zuqc ndaam nyei. Ziux Yaagorpc fiev naaiv zeiv fienx bun mbuo hiuv, butv zoih yaac haih benx zuqc zioux nyei sic. Baulo yaac gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'10 yiemc. Baulo caux Yaagorpc za'gengh dongh diuc hnamv, meih haih longc meih nyei nyaanh maaiz dorngc ga'naaiv, meih haih dorh nyaanh mingh dapv dorngc nyaanh lamz. Ging-Sou gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Mouz norm nyaanh lamz nyei mienh mbuox mbuo, horpc zuqc dorh nyaanh mingh hietv haaix. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie maaih nyaanh lamz, yie yaac oix gan meih siou jienv wuov gu'nguaaic. Yiem da'5 zaang Yaagorpc oix caux butv-zoih mienh gorngv hniev nyei. Cong-Mengh Waac 30 zaang da'8 yiemc, horpc zuqc benx Giduc Mienh nyei leiz. Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh hnangv haaix nor jaiv jomc nyei sic? Maiv zeiz luv butv-zoih mienh daaih tengx mienh jomc mienh, fai tengx lueic nyei mienh, biaux gong nyei mienh, kuei mienh nyei mienh, guangc ziangh hoc aengx caux kungx zoux henh mbienx nyei mienh. Tin-Hungh maiv bun mienh jomc mienh zuqc maaih mienh fongc horc nyaanh tengx. Ninh maiv zoux waaic mienh jomc mienh nyei mengh, taaih ganh nyei sic, maiv mietc ninh mbuo nyei laangh fim, mv baac taaih ninh mbuo. Tin-Hungh caux jomc nyei jauv maiv zeiz yiem nqorngv-famv fai ga'sie doix-dekc, mv baac yiem hnyouv doix-dekc, caux ziex horngh mienh doix-dekc. Yaagorpc gorngv taux laaix zinh nyaanh ziouc maiv fih hnangv, yaac maaih bun nqoi zoux ziex horngh mienh. Mbuo aengx mangc Yaagorpc da'nyeic zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo sienx kaux mbuo njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Ging-Sou gorngv mbuo sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo hnamv mangc Yaagorpc benx Yesu nyei youz mv baac ninh heuc Yesu, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, yaac heuc njang-laangc nyei Ziouv. Gengh zien nor, naaiv se gorngv taux Giduc zoux Tin-Hungh. Yie hnamv daaih maiv maaih haaix dauh puix duqv gorngv taux Giduc zoux Tin-Hungh. Gauh horpc zuqc gorngv nyei mienh se Ziouv Yesu Giduc nyei youz, caux ninh juangc biauv hlo daaih nyei mienh. Weic naaiv yie oix gan jienv Yaagorpc gorngv, Ziouv Yesu benx njang-laangc nyei Ziouv. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv Yaagorpc gorngv taux sienx Giduc yaac benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh nyei jauv. Mouz dauh Giduc mienh se benx gorx-youz, maiv gunv benx haaix guanh Giduc mienh, yaac oix zuqc laanh caux laanh hnangv gorx-youz nor biux mengh taux Giduc mienh jiu tong doic nyei jauv. Yaagorpc gorngv taux zuangx Giduc mienh, maiv gunv jomc fai maaih, benx pou-tong mienh fai zaangc horngh, haac horngh mienh, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei mienh, Yiutai Mienh fai Janx-Gikc, yiem lomc nyei mienh, benx m'jangc fai m'sieqv, ninh mbuo yiem Giduc horpc fim dongh eix nyei. Benx sienx nyei Giduc mienh muoz-doic, mouz dauh fih hnangv nyei maaih Ziouv Yesu Giduc. Sienx nyei mienh laanh hnamv laanh, lomh nzoih jiu tong. Naaiv gengh benx longx haic nyei mienh muoz, dongh mbuo juangc Ziouv Yesu, juangc dauh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv, maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Se gorngv meih benx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, ganh dauh yaac benx, ninh se zoux meih nyei gorx-youz, benx meih nyei muoz-doic. Maiv daan naaiv hnangv, se gorngv zuiz-mienh bieqc daaih meih mbuo gapv zunv nyei dorngx fai meih caux ninh duqv jiu tong, jangx jienv oc, Giduc yaac weic ninh daic. Ninh m'daaih hnangv meih souv jienv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev. Yiem wuov Loz-Ngaengc Waac Sou njaaux I^saa^laa^en Mienh maiv dungx bouh butv-zoih mienh fai mienh jomc mienh. Yiem Mose nyei leiz Tin-Hungh hatc gorngv, oix zuqc baengh fim nyei siemv zuiz mbenc sic, yaac maiv dungx bouh mienh jomc mienh fai tengx mienh maaih mienh. Oix zuqc baengh fim nyei siemv mienh. Yiem Lewi 19 zaang 15 yiemc, Simon Bide yiem Yapv^faa hoqc naaiv diuh leiz. Wuov zanc Tin-Hungh bun kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih maiv horpc nyanc nyei nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac mbuox ninh daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Bide ziux ninh buangh jiex nyei sic nzutv zunv gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Yiem wuov Gong-Zoh Sou da'ziepc zaang 34 yiemc, Yaagorpc longc naaiv kang siem haic nyei nyungc zeiv gorngv taux mbuo mangc da'nyeic yiemc. Se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx longx nyei yaac dangh jienv jiem buoz-ndoqv nzaeng bieqc meih mbuo gapv zunv nyei dorngx, aengx maaih laanh mienh jomc mienh zuqv jienv lui-houx huv yaac bieqc daaih. Mienh muoz aac, gapv zunv nyei dorngx eix leiz se wuic dorngh, njaaux mienh nyei dorngx. M'nziex Yiutai nyei Giduc mienh heuc ninh mbuo gapv zunv nyei dorngx gorngv njaaux mienh nyei wuic dorngh. Ninh mbuo maiv duqv zoux leiz-baaix dorngh, mv baac zanc-zanc yiem biauv zoux leiz-baaix. Mv baac m'nziex yiem camv norm dorngx ninh mbuo gouv wuic dorngh njaaux mienh. Leiz-baaix hnoi ninh mbuo gapv zunv div leiz-baaix luoqc. Weic naaiv caux Yiutai Mienh zoux leiz-baaix nyei jauv se maiv maaih haaix nyungc doix-dekc. Ging-Sou gorngv maaih laanh dangh jienv jiem buoz-ndoqv nzaeng. Maiv zeiz gorngv ninh dangh norm jiem buoz-ndoqv nzaeng hnangv, mv baac ninh dangh jiem buoz-ndoqv nzaeng buangv nzengc ninh nyei buoz-ndoqv, bun mienh hiuv duqv gorngv ninh benx butv-zoih mienh haic. Zuqv lui-houx longx eix leiz se la'maah suiz muonc. Ndie-ben kuh mangc nyei ninh zoux maux, maiv hnangv mienh jomc mienh zorng sin. Mbuo yaac maaih mienh daaih zoux leiz-baaix weic ceng ganh nyei lui-houx. Naaiv dauh butv-zoih mienh yangh jienv bieqc leiz-baaix dorngh, haaix dauh yaac mangc ninh. Ninh hnangv jangx zueiz jienv jiem-cie bieqc daaih. Zaangv cie nyei mienh koi gaengh bun ninh, ninh hnangv norqc jiem-zinh, yangh jienv bieqc daaih. Naaiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nyei jauv. Maaih dauh domh butv-zoih mienh, zuqv ciou cuqv dunx nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv, njien-youh haic. Yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc, ninh hnoi-hnoi maaih yinh. Mienh muoz-doic aac, mv baac ih zanc Yaagorpc gorngv taux nyei mienh jomc mienh zuqv jienv lui-houx huv. Yaagorpc beiv naaiv i dauh mienh dorng zuangx ninh mbuo i horngh mienh se maiv fih hnangv yietc deix. Hnamv nyei mienh muoz aac, mv baac ih jaax hnoi yiem mbuo nyei ziangh hoc, yie buatc maaih ziex dauh mienh gengh benx butv-zoih mienh fai kuh yiem, maaih nyanc maaih hopv nyei. Mv baac ih jaax hnoi yie buatc maaih deix ninh mbuo mingh leiz-baaix dorngh, horpc zuqc zorng-zuqv lui-houx longx deix, lorz lui-houx siang deix fai yaauc deix zuqv jienv mingh zoux leiz-baaix. Naaiv se horpc jiex oc. Naaiv se longx jiex oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih deix mingh mungv fai mingh mienh nyei yinh fai mingh haaix ndau la'haaix wuov, zungv mv zeiz mingh buangh Tin-Hungh, mv zeiz mingh lorz Tin-Hungh, mv zeiz mingh buoqc zaangc Tin-Hungh la'haaix, mv baac ninh mbuo corc lorz lui-houx longx nyei, siang nyei daaih zuqv jienv. Liuz mingh leiz-baaix dorngh hnangv haaix nor, zuqv deix lui-houx huv fai lorz lui-houx loz nyei zuqv jienv mingh zoux leiz-baaix. Gengh mv puix oc. Naaiv yie buatc gengh maiv horpc orqc. Mv baac wuov zanc nyei mienh jomc mienh se ninh mbuo maiv maaih lui-houx longx, ninh mbuo cingx daaih zuqv naaic lui-houx huv. Mv baac ih jaax nyei lungh ndiev maiv hnangv naaic. Mv zeiz gorngv haiz naaiv deix Ging-Sou liuz gorngv, ov, mbuo zuqc lorz lui-houx huv, lorz loz lui-houx daaih zuqv jienv mingh leiz-baaix dorngh. Se gorngv mbuo zuqv siang naaiv aav dangh hnangv Ging-Sou gorngv taux butv-zoih mienh nor, maiv dungx hnangv naaic nor bieqc hnyouv oc. Wuov zanc nyei ziangh hoc caux ih zanc nyei ziangh hoc gengh biaux duqv gox haic. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, gorngv taux mingh lorz Tin-Hungh fai mingh leiz-baaix dorngh se oix zuqc zuqv horpc, zuqv nzueic. Mbuo zuqv daaih se weic taaih Ziouv, ceng Ziouv. Mv baac mv zeiz hnangv zanc nyei butv-zoih mienh zuqv fai zorng daaih se mingh bun mienh mangc taaih mbuo. Ih jaax hnoi mv baac maaih nyei oc. Maaih deix gorngv kuh yiem kuh nyanc kuh hopv, butv-zoih, maaih zinh maaih nyaanh camv, zangv cie longx, fai zuqv lui-houx longx, mv baac ninh mbuo hnyouv mv zeiz za'gengh mingh lorz Tin-Hungh. Maaih deix se oix bun mienh ceng gorngv, ov, ih hnoi meih zuqv lui-houx longx haic niaa, ov, ih hnoi meih gengh nzueic haic niaa orqc. Hnangv naaic naaiv maiv horpc oc. Mbuo mingh lorz Tin-Hungh se yiem hnyouv zeiz nyei. Mv baac mbuo zuqc zuqv horpc zuqv puix, ziux mbuo maaih nyei, ziux mbuo haih zorqv duqv cuotv nyei, ziux mbuo haih lorz duqv nyei wuov, Tin-Hungh ganh buatc nyei, Tin-Hungh ganh hiuv nyei orqc. Mbuo se mv zeiz mingh bun mienh taaih mbuo, mv baac mbuo mingh taaih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh, bun mbuo kuh yiem maaih nyanc maaih hopv, bun mbuo butv zoih, bun mbuo sin zaangc wangc siangx liuz mbuo longc nyungc-nyungc se weic taaih Ziouv, ceng Ziouv, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, bun mv sienx nyei mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, buatc gorngv mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh. Liuz mbuo kuh yiem maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac mv dungx guangc Tin-Hungh, mv dungx guangc, mv dungx mingh zoux leiz-baaix fai naaic se mv dungx zoux orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo jaa maaih, jaa kuh yiem maaih nyanc maaih hopv, mbuo corc aengx oix zuqc longc hnyouv nyei mingh lorz Tin-Hungh. Liuz tov Ziouv yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。